Déclin des jours, la fin de l'amour, rien ne dure, rares sont les cœurs purs. J'ai aimé, on m'a aimé, je fus tant de fois trahi. Mais on me dit que c'est la vie, c'est la coutume, tant pis. Et l'on s'habitue à être perdu puisque c'est la norme. Mais les veilleurs ne dorment, ils retiennent le sens, ils ravivent l'espérance. Même si vides sont leurs poches, au vrai ils s'accrochent, laissant au monde l'illusion qui croit avoir raison. Le poète errant connaît le désert ardent, la mer furieuse des tempêtes ténébreuses. Quand les vagues réclament la terre et les flammes, il connaît la lave qui brûle et qui lave. On dit que le feu et la terre vont de pair, mais qui entend crier les cœurs fatigués de prier quand calciner les cendres dispersées, que le monde oublie que la vie trahit. Il nous arrive de croiser la vermine, des monstres aux pensées assassines qui blessent pour le plaisir, et il n'y a rien de pire que ces pervers petits chefs qui cherchent grief à tout ce qui brille. C'est ainsi que ces brindilles cherchent, noisent même au vent, et on les entend se plaignant dans le lointain, emportés, cassés, dispersés. Chaque buisson aura sa part, heureusement que ces brutes sont rares. Mais ceux qu'on croise au visage d'ardoise ont laissé derrière eux les cendres et le feu. Que Dieu nous éloigne de ces rouillés bagnes des petits chefs dans leur sombre fief. Ce qui nous révolte, c'est qu'une hiérarchie désinvolte laisse faire pour régner au milieu des vers. Il suffirait pourtant d'élaguer seulement pour que la vie redevienne un jardin fleuri aux mille parfums. Alors dès qu'une mauvaise herbe apparaît, courez vite,
l'arracher. Le réveil est pénible, je suis la cible de la plus terrible des angoisses, celle qui vous plie et vous froisse. Le rêve s'éclipse et s'efface pour laisser la place au cauchemar. Est-ce pour nourrir les âmes? Le ciel lourd tombe sur mes jours, je peine à respirer, mais l'encrier réclame des larmes. Est-ce encore le sort qui s'arme pour broyer le poète prisonnier qui se débat, que le chagrin n'abat, le chemin s'amenuise, il s'épuise doucement dans la solitude, dans l'inquiétude, sans interlude, sans prélude. Le tranchant du glaive se lève pour trancher dans le vif ce qu'ont laissé les récifs. L'abîme attend le corps déchiré et l'âme naufragée. Adieu l'encrier, j'ai assez crié. La plume tremble sous le dôme de chaleur que les médias martèlent en chœur. Ce siècle est dément, on nous humilie, on nous ment. La désinformation devient un credo, se ferment les livres, se taisent les mots. Le poète jette des cris pour nous avertir, les foules empêchent d'écrire. Les phrases se perdent leur sens, écartent ceux qui pensent, de peur d'être souillés par l'air ambiant, pollué. Personne ne parle d'amour, on charge les jours de haine, de violence, de peine, de souffrance. Quelques milliardaires nous dictent que faire, la terre est prise au piège par le feu et la neige. Détruire devient un slogan qu'on répète inlassablement pour nous faire oublier le sourire et ce que veut dire bâtir. La science tombe aux mains des fous, le diable en nous joue, nous
nous enfantons des démons qui emmureront l'horizon. Plus de 30 ans après, une brise a soufflé, celle qui glace et réchauffe en silence, qui nous rappelle une lointaine chance, celle qu'on n'a pas pu retenir, mais qu'on croyait tenir pour toujours, jusqu'à la fin du jour. Le temps m'a offert cette bouffée d'air, je fus transporté auprès d'elle, auprès de la belle du Loir-et-Cher. Je regardais ses yeux verts, cherchant un reflet, une braise. Les regrets se taisent, mais je n'ai vu que l'orage, malgré le sourire de son beau visage. Oh Lydie de Villedieu, le château, notre souvenir est beau. Même si tu m'as quitté, pressé de te marier, et tu es parti avec le premier qui passait par là, balayant tant d'années d'un pas. Tu as cru ton entourage, ceux qui encouragent les séparations, ceux de la société de consommation qui impose ses codes comme la mode. Il faut se marier, enfanter. L'amour fait peur, tant pis s'il meurt. L'amour, tout le monde s'en fout, disent les fous. D'amour j'étais fou, mais le sort aussi joue. Il promet bien des plaisirs pour nous voir souffrir. J'étais bien sûr de moi, nous avions tant de joie. Et pourtant, un passant, te promettant le mariage comme un péage, tu l'as suivi au large, me laissant en marge. Tu t'es jeté dans ses bras, brisant le mât de notre belle embarcation. D'amour, de passion, et c'en était fini. Adieu Lydie de Villedieu le château. Notre amour si beau a fini dans l'eau. Tu es parti à volo, laissant l'amour agonir au fil des jours. Je n'ai plus ni à pleurer, ni à maudire. Ton vide à lui seul suffit à me faire souffrir. Tu m'as jeté au loin, croyant m'y voir mourir.
Mais c'est là que j'ai su ce que c'est que grandir. Je suis devenu l'arbre enraciné, tranquille. Toi, tu restes errante, ivre en péril. Je ne t'en veux plus, tu n'es plus celle que j'aime. Ce qui me manque en toi, c'est moi-même. Sur ton visage, on peut lire l'orage. Ton cœur est à la nuit, ton corps au naufrage, où mûrissent sans fin les fruits empoisonnés, qui font de toi une épave fracassée. Un jour ton cœur saura ce qu'il a perdu, celui qui t'aimait quand ton monde était nu. Mais que le vent te réponde et non plus ma voix. Tu es devenu l'immonde et moi je suis roi. Fatiha est revenu, l'amour perdu hier soir, fugitif espoir. Mais ce n'était qu'un rêve, le réveil m'achève en sueur, en pleurs, à cause de cette fleur qui me hante depuis si longtemps. Je l'ai cherchée par tous les vents, mais en vain. Oh, tout est vain. J'ai parcouru les jardins pour retrouver son parfum, pour apaiser le feu qui dévore peu à peu dans les flammes le cœur et l'âme. Fatiha, jeune fille kabyle, ton souvenir allège mon exil. Il souffle comme cette brise qui fait oublier ce qui brise. Oh Fatiha, perle rare, je suis dans le brouillard depuis ce regard plein désastre de tes grands yeux noirs qui brillent d'espoir. J'ai multiplié les rencontres, aujourd'hui s'arrête ma montre. Il ne reste plus rien, tout passe, rien ne revient.
Ma montre s'est arrêtée, seul le souvenir d'avoir été demeure encore, ni aube, ni aurore. La nuit se prolonge comme un songe, je comprends mais pas hésitant, oubliant qu'ils ont été impatients à l'époque du printemps. Les vents glaçants annoncent l'hiver, le blanc recouvre le vert. La neige enveloppe tout de son manteau. En avance, il est encore un peu tôt. C'est ce que je croyais, mais tout semble se précipiter. Le sable est versé, je suis du passé, s'estompe le mirage. Vient la dernière page. Le chagrin et les regrets tombent comme un couperet. Est-ce le péage de la fin du voyage? Les livres s'accumulent, la nuit recule, la plume retient l'illusion d'une dernière saison. Seul au coin du feu, repensant aux jours heureux, dans un corps qui s'use, que maintient la muse. Ma guitare veut encore vibrer, encore chanter, malgré mes mains tremblantes, hésitantes. Mais le plâtre m'échappe, à la porte on frappe, mais qui peut frapper si tard? À minuit c'est rare. La porte s'ouvre seule, le grain a quitté la meule. Je sais vers où il se dirige. Le temps se fige, c'est la dernière brise. L'encrier se brise, le feu qui s'éteint laisse descendre au matin. La nuit repousse l'aube sans fin, dans les ténèbres tout semble vain. Nous empoisonnons nous-mêmes notre vin, en trinquant avec le malin. Ce siècle est dément, on triche, on ment, courtisans maudits, le diable applaudit. Les pervers lèvent le verre vers l'enfer pour lui plaire. La vermine est dans l'homme, il est loin le vert de la pomme. Aujourd'hui tout est pollué, dégradé, infesté. On ne peut respirer, rien n'est épargné, ni la terre, ni les airs, ni la mer. Tout penche
marche vers le gouffre qui se remplit d'âmes, qui souffre l'homme et la bête, le diable à sa tête. Les anges pleurent, se fanent les fleurs, l'aventure sublime finit dans l'abîme. Remplis mon verre de musique et de vers, trinquons les yeux ouverts à la terre, à l'univers. Que l'aube éclaire nos cœurs et dissipe nos peurs, que le chant des saisons berce tous les horizons. Levons nos verres aux amis, aux instants bien remplis. Que la joie et l'amour nous accompagnent toujours. Buvons à l'espoir vivant qui renaît au levant, et gardons dans nos mains le bonheur des lendemains. La plume m'échappe, est-ce le destin qui frappe? Un petit souffle perdure pour quelques notes de lecture. Les jambes lourdes, mes étoiles sont sourdes aux appels incessants du cœur qui doucement se meurt. Les ombres gagnent la fenêtre sans jamais vraiment disparaître. Dans le silence de la nuit, chaque souvenir me poursuit. Le temps s'effrite entre mes doigts, emportant les lueurs de joie. Un dernier rêve prend son essor, puis s'abandonne sans port. Le souffle survit grâce à la poésie. Je me réfugie dans ces gargotes qui rappellent les grottes des premiers temps, des premiers vents, là où les pensées attendent à la porte, là où l'on se souvient des saisons mortes. Noyé dans un verre où s'écoule la bière, pour versifier, pour remplir l'encrier. Qui veut s'abreuver de l'ivresse pour retrouver la force de la jeunesse, la tête vidée
peut enfin respirer. L'âme retrouve son essence, la flamme de l'espérance. Aux nuits qu'on veut retenir, on implore l'aube de ne pas venir. De la musique au livre, j'étais candide et ivre, la muse m'a tant donné, les ailes déployées, je bravais le temps, quels que soient les vents, et j'ai traversé, sans m'attarder, les champs de fleurs qui promettaient le bonheur, et j'ai dit je reviendrai. Et je suis revenu, je n'ai rien retrouvé. J'étais le candide, croyant au sourire du vide. Ma guitare a pleuré pour l'avoir délaissée. Un temps pour écrire des recueils que le vent effeuille comme l'illusion d'un rêve, que ne vous enlève que le dernier souffle, quand la vie s'essouffle pour une dernière page, quand prend fin le voyage. Je marche dans une ville sans visage, où chaque mur reflète un mirage. Les passants passent et moi je demeure, avec la cendre au fond du cœur. Je cherche son nom dans les reflets, sur les vitres mouillées des cafés. Mais Paris ne connaît pas Fatiha, elle est restée lointaine là-bas. J'entends parfois le vent du village, il me parle en secret comme un mirage. Mais mes pas sont lourds, figés dans l'asphalte, et mes rêves ont pris le large sans halte. J'ai perdu son cœur, le silence soupire. Plus rien ne chante, même pas les souvenirs. Je revois ses yeux là-bas dans le noir, comme deux braises au fond du miroir.
La plume s'élance vers l'espérance, fugitive, fuyant ma dérive. Le souffle peine, rêvant d'une coupe pleine. Mais la soif me brûle, même si le désert recule. Suis-je condamné au supplice du sort et ses caprices? Où que j'aille, je suis l'épouvantail sur lequel se posent les corbeaux. L'hiver couvre ce qui est beau. J'ai l'encrier qui ne m'entend plus crier. Au soir de ma vie, je crois que tout est dit. Les roses sont fanées comme mes années. J'ai eu ma part du bonheur, aujourd'hui je regarde l'heure. Je sais ce qui m'attend, ce n'est pas le printemps. C'est cette saison sans nom qui n'a ni lieu ni horizon. Là où tout converge, allumons un cierge et quelques bougies pour retenir l'éclaircie. Même si le rêve s'estompe avec ces mirages qui nous trompent. Le jour peine, les pleurs font déborder la Seine. Témoin de tant d'amour, jurant de brûler pour toujours. J'ai vu l'ombre d'Apollinaire jetant quelques vers au vent, au temps d'hiver, de printemps. Même si tout file, joies et chagrins défilent, les yeux brillants de larmes se rappellent du cœur qui s'arme, croyant retenir ce que d'autres n'ont pu tenir. Pauvre Candide, serrant la main du vide, le poète n'a que son vers comme bouffée d'air, même quand la mer le noie et que la terre le broie. Il finit errant, esselé, le regard vers le passé. Rien ne l'a épargné ici-bas, et il pense tout bas. Et si dans l'au-delà m'attend celle des trétards, c'est ce que lui chuchote la folie. L'encrier tressaille
la plume écrit. Le poète se croyait à l'abri, au crépuscule quand s'essouffle la vie. Mais j'étais bien candide de me croire loin des gens du vide. Et c'est au bureau que j'ai rencontré l'étau, celui qu'installent les pervers pour nourrir l'enfer. Ces gens de l'immonde, dont la puanteur fait tout fuir à la ronde. Est-ce réel ou est-ce un songe? Mais se souvient la douleur qui ronge. Il y a des êtres pires que le diable, qui vous empoisonnent doucement à table. Ces suppôts du mal prennent plaisir à faire mal ceux qui ont cédé leur âme à l'enfer, aux flammes. Pour une place, pour un sou, et nous sommes entourés de ces fous. La plume et l'encrier m'aident à crier. Mes écrits et les livres sont le souffle qui m'enivre, qui ravive l'envie de continuer. M'amuser et plier, je suis le témoin. Même si la nuit me rejoint. Claudine de Bretagne revient dans ma mémoire. Elle me quitta un soir. Après 2 ans d'une vive passion, me laissant dans l'incompréhension. J'ai rêvé de Virginie, 7 années nous ont unis. Comme un éclair, tout s'est fini, mais rien ne s'oublie. Celle qui a partagé ma vie pendant 8 ans, c'est Lydie. Tout s'est enfui sans même un bruit. De 2009 à 2017, ce fut Amélie, venue de Normandie, me piéger à Paris. J'ai cru qu'avec elle se reposeraient mes ailes, mais elle a trahi mon cœur Paris. Le soleil d'Afrique et sa lumière magique. Illusion du paradis, elle fut attirée par le gris. Hâte qu'elle s'abîme, courant vers l'abîme. L'inconnu a eu raison d'elle, celle qui fut la beauté et le miel n'est plus que l'amertume des jours, le lot de ceux qui brisent l'amour. Ma vie fut une nuit d'orage, l'éclaircie fut rare dans les nuages. Pour sceller la fin de mes brûlants pas, surgit l'enfance avec Fatiha. L'amour avec les yeux, je croyais éteint ce feu qui s'ajoute aux regrets qui s'accumulent. Ce soir au crépuscule, de l'Éden au désert, pour que naissent ces vers, tout n'est plus qu'une encre sur du papier, jusqu'à ce que se vide l'encrier.
quand j'arrêterai de respirer, que le vent aura tout dispersé, les cendres de notre passé et l'écho de tout ce que j'ai crié. Je pensais que la poésie me mettait à l'abri des intempéries, des gens gris. Mais la méchanceté de certains dépasse celle du malin. Les pervers et les sadiques sont en panique devant la beauté. La laideur ne peut supporter tout ce qui peut briller. Elle lèvera l'épée de la jalousie pour transpercer et empêcher de respirer. Même le poète qui ne fait que passer, la laideur ne supporte pas la beauté. À chaque réveil, je m'émerveille dans le regard, le printemps. C'était comme ça pendant longtemps. Aujourd'hui que l'hiver prend place, sous la neige les branches se cassent. C'est ainsi que le temps me brise, le front plissé, la mine grise. Chaque réveil est pénible, je suis la cible du sort qui s'amuse, du destin qui muse. Je redoute la journée comme un désert à traverser. Dans la solitude, chaque pas est rude, entre la soif et le chagrin. Adieu le jardin fleuri d'autrefois. Aujourd'hui j'ai si froid. Les fleurs sont sous la neige. Le temps est un piège qui nous rattrape comme la foudre qui frappe. Je suis cet arbre brûlé par le passé. Que reste-t-il à part la nuit et l'exil? Il a traversé mon rêve
comme la rencontre d'Adam et Ève. C'était bien l'Éden, il n'y avait plus de peine. L'ai-je déjà vu, est-ce l'amour perdu? J'allais l'âme pensive, cherchant une rive où la retrouver. J'ai tant espéré, mais les vagues du temps, avec la fureur des vents, m'ont repoussé au large. Suis-je condamné à errer en marge, où personne ne me voit, où il fait si froid? Entre le gouffre et le naufrage, chacun veut sa page. Au poète captif des maudits récits. Attends le crépuscule, la lumière recule, la nuit m'ouvre ses bras en couvrant mes pas. Tout s'en va, ni Leïla du rêve, ni Amélie d'être tard n'entendent mes cris quand s'assombrit ma vie. Ainsi passe le temps, tu avais 20 ans, j'en avais 25, ces années où l'on trinque à chaque jour, les yeux pleins d'amour, confiant dans ce qui vient, croyant que le cœur nous appartient. Mais il n'en est rien, il suffit d'un rien, d'un geste, d'un regard pour larguer les amarres. Je me souviens de tes yeux verts, ô Lydie du Loir-et-Cher. On s'est aimé du premier regard d'un amour rare. Et pourtant 10 ans après, tu m'as quitté pour ce gars à moto. Moi je n'avais que les mots, tu étais tout excité de trahir l'aimé. Et on t'a dit, profite de l'interdit. C'est ce que tu as fait, piétinant l'amour des faits. Et ce gars à moto t'a préparé l'étau. J'ai failli mourir, je t'ai regardé partir. Accroché à son dos, tu m'as remplacé par une moto. Et la société t'a encouragé dans ton élan enragé de l'ivresse et la fête, pour t'offrir à la bête. Maintenant que c'est le crépuscule, que le souffle recule, chacun paye le prix. Toi, tu m'as trahi, moi je survis, heureusement que j'écris. La plume est salvatrice, comme un baume sur les cicatrices.